Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой рауагъдонты ныййарджытӕ. Уый ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты йӕ аразӕг у ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады цӕстдарды федералон службӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Партӕты уӕлхъус бадынц ныййарджытӕ, сӕ разы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ хӕслӕвӕрдтимӕ. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Ныййарджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕппӕтуӕрӕсейон акцийы фӕлгӕты акци «Единый день сдачи ЕГЭ родителями» фыццаг хатт фӕзынд 2010 азы. Фӕстӕдӕр та 2010 азы ацыд нӕ бӕстӕйы ӕппӕт бынӕтты, уӕд дзы бацархайдтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕ дӕр фӕстейы нӕ баззад. Зӕгъӕм, ныр Ӕрыдоны ацы акци арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм хатт. На сегодняшний день их собрали. Ныййарджытӕй фӕлварӕн чи дӕтты, уыдон иууылдӕр сты аудиториты. Уым сын радзырдтой бӕлвырддӕр фӕлварыны тыххӕй. Скъолайы рауагъдонтӕ куыд вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ дӕр ӕххӕст кодтой иумӕйаг фӕлварыны сӕйраг фӕтк. Ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, акцийы фӕрцы ныр сӕхи бон у фенын, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн иумӕйаг фӕлварӕны, уый. Уыимӕ ма базонгӕ уыдзысты аразджыты куыстимӕ дӕр. Зӕгъӕм, Сланты Луизӕ абон Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ ӕрбацыдис, цӕмӕй йӕхӕдӕг фена, фӕлварӕн куыд вӕййы, уый. Мӕнӕ дзы цас абадтӕн, уый уым федтон, хӕслӕвӕрдтӕ зын кӕй не сты, уый. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ам цы кусджытӕ и, уыдон ӕппындӕр ницы зындзинӕдтӕ вӕрынц алы сывӕллоны раз дӕр. Тынг лӕмбынӕг ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц алкӕимӕ дӕр. Ӕрбацыдтӕн Ӕрыдоны скъолайы фенын паддзахадон фӕлварӕн зын у ӕви нӕ, ис ӕй раттын ӕви нӕ, ӕмӕ нӕ куыд тӕрсын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ дзы арӕзт у алцыдӕр ӕви нӕ. Ӕрбацыдтӕн ме фсымӕр иуӕндӕсӕм кълас ахуыр кӕны ӕмӕ уый номыл дӕттынмӕ. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ныййарджытӕ сӕхиуыл банкъарой фӕлварӕны уавӕртӕ, бафиппайдта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у ныййарджыты фылдӕр хай дӕр. Мӕ чызг фӕлварӕнтӕ дӕтдзӕни, ӕмӕ мӕм нӕ скъолайы хицау ӕрбадзырдта ӕмӕ мын загъта, кӕд дӕ бон у, уӕд ма рацу мӕ дӕ чызджы уавӕры фӕуы мӕ йӕ фен, куыд уыдзӕни, уӕд. Ну, мӕн ӕрбацыдтӕн мӕ. Ну, зынӕй зын у, уымӕн ӕмӕ уже скъола кӕнынмӕ кӕд фӕдӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ скъолайы дзӕбӕх куы ахуыр кӕнай ӕмӕ дӕ предметтӕ куы уарзай, ӕмӕ дӕ фӕндаг кӕй равзӕрстай, уый ууыл хъуыды куы кӕнай, уӕд дзы зынӕй ницы и. Ацы акци абон ацыд нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Дыккӕгӕм мартъи та цӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Акци сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азимӕ. Уый тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ уыдысты историйы тыххӕй. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлварӕны къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Бацӕттӕ кодтам ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй фӕлварӕн дзӕбӕх ацӕуа, уый тыххӕй. Мӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ абон фӕлварӕн кӕй дӕттынц, уый уыд тынг хорз, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты бынаты сты ӕмӕ сӕ хуыздӕр ӕмбардзысты, сӕхи цӕттӕ куыд кӕной, ӕмӕ ныййарджытӕ фӕлмӕндӕр сӕ сывӕллӕттӕм. Ацы мадзалы ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ архайдтой, фӕлӕ ма хицауады уӕнгтӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректортӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Единый день сдачи ЕГЭ родителями аразӕг у ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы кусджытӕ. Къутӕрты Айдӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.